Ejang Longri Amei abutung atum pen karlitang Bidya Sing Lekthe ahem kahumri dam. Robert Ronghang pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Balipathar along gari kachinkoi. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi, Sami Sehena Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Monit pirthe pen che-otanglo pulote puthot theklonglelo. Lapen aphi kedo kereng atum aphan ning kepangsamdam mate aning kepathedam ke isi akerap kethenailo. Lasonsi Nijang Longri KLA abutung atum pen non hejong Meghalaya ahoi Mukroh along apran kedam nang karlitang Bidya Sing Lekthe ahem humri dam. Bangso kahumri dam Nijang Longri KLA ameipu Sar Imbe, konchunbang Ramsing Kathar, Kangbura Teron, Dhonsing Kathar, Binod Terang, Noren Kramsa, Hemari Rongphar atum pensi karlitang Bidya Sing Lekthe achor, asomar, adon arap atum aphan chetongdamsi chingki chethan pen aning kepathe alam aputhak chethanpon. Lapen karlitang Bidya Sing Lekthe achor lapen adon arap atum pen kaningjepon mate aning kehang alamthe ke karlitang Bidya Sing Lekthe akumlin abang Vothatlangso kalite ahem adung araisi nangselam pipon nangji pusi alanglitum ahin pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kedanglok kethe keding atum aphan chiningripon pado. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Itum Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei ahin pen kedamtang kalitang Bidya Sing Lekthe alangli khei anokbe lo, lari longpat, havar apat, thengpi thengbang, kraikom abang lo. An alangli methang akam chiklam bom ahutsi alangli apran dam nangkoklo. Lasi alangli ke isi khei anokbe aman lo. Lasi alangli kita kechinang labangso ning renglo dosi itum sino pi same dak ahem nanghumri si kevanglo. Kevang pini itum kevang ke lahelo. Ale si lahelo. Itum Karbi Lammet Amei ahin pen isi hini itum kani rangtung lalo. Je Bidya Sing Lekthe alangli kalitang khei anokbe pen apotsi alangli family atum akhei amei atum ta kar-i ke lahelo, alangli kumlin abang semarsi kodak ma kenangjivek adim hadak som nangpo, rat kadokave theksar pen mu mu same alangliphan si kumu thekji aphan kumlin isi ke kenangsotlo. Pen ke alangli chor aphan mate alangli poriyal aphan alangli klembom avoreng asai abang ke puthot alangli akhei amei mate piso somi aphansi piji aphan itum Karbi Anglong Autonomous Council aphan same itum Nijang Karbi Longri Amei ahin, Karbi Lammet Amei Nijang Longri ahin pen kachiningri pon kedolo. Pu kachiningri kangtung abang lahelo, dak nelitum kalitang Bidya Sing Lekthe ahem kevang pen nelitum kachini ke dak la alangli ahem asor, asapti sabara akhei amei do-an same aning kehang ke lalo, je alangli Bidya Sing Lekthe akumlin ke dovek nangpo, sovek nangpo, tame alangtum ning hang ateng pulote, Vothatlangso kalite dak Chinthong angbong ta isi akumlin do nangji, Mukroh along ta pedonang, tame anparta dak Vothatlangso kalite dak Chinthong elong bak adim kadokave rat theksar adim akumlin kebi nangji pusi alangli akhei amei, ahem aseri si atum ta akar-i. Achikimo amse aphan, kedap ke theklongverji aphan. Lasi alangtum ke aning kehang ke la lapu helo. Kedamtang 2018 pen 2022 aningkan Bokajan sung ajan ahavar botor bokan kememe ajok sokti kelongle ajoine hemrit lapen apiso aso kecho kapangreng-iji aphan kesung ajoine alangli amethang ahem che-osi anesan kecholongji apharman Bangalore rongsopi along an kachongdat damlo. Bangso kachongdat dam along alangli Bangalore petrol pump alongsi chiklo jon 14 chongdat dunbomlo. Bangso kachongdat dunbom apor ahut alangli kopar kelangno ajok alangli mek ingthak rit pu amat kachiphuk ajok nonpu anta amek checharchedet ajoine alangli thangnat asai ta klemdun thekthedet ajok alangli mek kachelang-ikji aphan ta tangka avedetlo. Lasi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan amek kachelang-ikji aphan kerap chohangpon lapen kerap longpo pusi ningthepon. Alangli contact number lake 6000240128, 6901817879. West Karbi Anglong pen Joyram Kathar report. Kedo-an Karbi Anglong keja atum, kethe keding, kebi kethi kadokave aphanta neli ning aklong pen nanglitum aphan akardom pilo. Neli men lake Robert Son Ronghang, lapen neli arta abang ke ningkan 49, lapen neli kedo adim ke Chungajan Karbi Bongaon si neli hadak do. Neli non akesung-i dak Bangalore an kevang-i nangkok abang ke, nelitum pirthe anat ningkan hini lang kave pen ajoine neli dak an kedo sitame vang nangkoklo. Si labangso neli chongdat un ahut petrol pump along si neli kam neli sai angdeng chok klemdunbom, labangso un ahut si neli mek arvi anat ingthak ririk pen amat neli kechiphuk pen amat si chosma, bojar chosma che-enam si chosma ethonlo, lasi arvi anchot kali non ata neli chichar chethudet labangso kesung pen ajoksi neli CM sir along non pen kerap changji aphansi neli kamatha do lapen neli kehangji pu abang ke neli mek mesen chichar pu asonte neli kehangji abang ke neli ning akamatha ave. Sitame non neli akesung pen ajoine labang ke neli hanghedet nangji sitame neli hem kechedamji aphan ta avedetlo lapen se kechelangji aphan ta avedetlo, lasi se ta non anta neli chelang longlelang, dawai muda neli mek along tame kechechor sitame chechor longlelang, lasi neli kachiningri abang ke lahelo, neliphan CM sir aling pen sitame neliphan kerap vekji aphansi neli nang chiningrilo. Kardom. Bokajan Police Station angkang Balipathar NH 39 number adorso along Bolero humni, Scorpio humni, XUV 300 humni chepharlephit. Driver pen handyman atum areng ahut kesopon avelang. Non amat police atum chepari dengponsi ketarlip padoponbomlo pusi birta longpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ikbom tha Birta Live.